Tsawra ai nu wa hpunau ni, yawng ngwi pyaw hkam kaja ai hte, Karai Kasang a shaman chyeju hpring tsup ai, joi hpra ai mali ya shani rai u ga. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 13, daw kaji 1 kaw na 15 hta na rai nga ai. Shawng nnan chyum mungga kadun hpe shawng hti na nngai. Ya dai shalai wa ai poi garai n du yang, Yesu gaw ndai mungkan ga kaw nna shi a Kawa hpang de htawt wa na ahkying du wa sai, chye wu ai rai nna, mungkan ga e nga nga ai shi a masha ni hpe tsawra ai hte maren, jahtum nhtoi du hkra shanhte hpe tsawra mu ai. Shana shat sha nga yang, gumlau nat gaw Simun a kasha Yuda Iskarut a kraw kata e shi hpe ap kau na hpaji dawbang nu ai rai nna, Yesu gaw Kawa e shi a lata de nga yawng nga pra ap ya nu ai mung, Karai Kasang kaw na shi pru sa nna, Karai Kasang hpang de bai wa na rai nga ai mung chye wu ai majaw, shat sha nga ai kaw nna shi rawt nna, shi a palawng kaba raw kau nhtawm, hpajat langai mi la nna, nshang e kyit wu ai. Dai hpang, ndum hta ntsin bang la nna, sape ni a lagaw hpe kashin ya nhtawm, shi kyit ai hpajat hte katsut kau ya di mu ai. Dai rai nna, Madu mung, Sara mung rai nga ninglen, ngai pyi nanhte a lagaw kashin nngai rai yang gaw, nanhte mung nanhte shada da a lagaw mai kashin nga myit dai. Nanhte hpe ngai galaw ai zawn, nanhte mung hkan galaw myit ga, ngu nna ngai nanhte a matu kasi kamang tawn da ni ai, ngu nna tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw joi hpra ai mali a shani rai nga ai. Dai ni na nhtoi hta Yesu Hkristu gaw kasa ni hte hpang jahtum ngu na daw sha poi hpe galaw sha ai rai nga ai. Ndai joi hpra ai mali ya shana hta Madu Yesu Hkristu gaw jau shatai sakramentu hte joi hpra ai hkum sakramentu hpe mung shabyin da ya sai re. Madu Yesu Hkristu gaw shi myit ra ai hte nni nkri hkam la na matu ap kau hkrum ai shana e muk hpe la nna chyeju dum shakawn wu ai hte, dai muk hpe ahkyep alep di nna sape ni hpe jaw let tsun wu ai gaw, nanhte yawng ndai hpe la nna sha mu, ndai gaw nanhte a matu ap kau na nye a hkum rai nga ai. Nanhte yawng ndai hta na lu mu, ndai gaw nye a sai rawng ai gawm rai nga ai. Shut hpyit mara raw mat lu mu ga, nanhte hte masha nlang hte a matu ru kau na, htani htana ga shaka nnan a sai rai nga ai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, nga nna kasa ni hpe hkang da mu ai. Dai ni na nhtoi gaw joi hpra ai hkum hpe misa hkungga hta Yesu Hkristu a malai shabyin ya nga ai mungkan ting na jau ni a matu akyu hpyi ya na shani mung rai nga ai. Bai nna, lam amyu myu a majaw joi hpra ai hkum hpe n hkam la lu nga ai nu wa hpunau ni a matu mung akyu hpyi ya nga ga. Anhte na la sai kabu gara shiga hta Yesu Hkristu gaw shi a amu magam lam ni gade n na yang ngut mat na chye nga ai hte, shi tsawra ai lam hpe tatut hkrang shapraw galaw madun mayu ai majaw, hpang jahtum na daw sha poi ngut ai hpang, nshang e shingkyit kyit nna, shi a kasa ni a lagaw hpe kashin ya wu ai. Lagaw ni hpe pup ya let, hpajat hte mung katsut ya wu ai lam hpe anhte na la lu ga ai. Bai nna, Yesu htet da ai lam hta, ngai sara wa majing pyi nanhte a lagaw hpe kashin ya ai rai yang, nanhte mung shada da dai zawn galaw hkat nga mu, nga nna tsun shadum ai lam rai nga ai. Ndai lam ni gaw, anhte shagrit shanem ai myit hte shada da daw jau ra ai lam hpe madun dan ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte htani htana asak lu la u ga, joi hpra ai hkum hta nga nga ai Madu Yesu Hkristu hpe man man hkam la nga let, Yesu Hkristu matsun da ai hte maren shagrit shanem ai myit hte anhte shada da ap nawng daw jau nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Amen.